She loved God with all her heart, and she gave all for the kingdom of God. Wothulelwe umnqwazi ngegalelo lakhe kumculo wokholo uZanele Mpokazi Nkambule kwinkonzo yakhe yomngcwabo ekhethekileyo yaseburhulumenteni yePhondo bebanjelwe eThekwini. Ngesibhedlela manje ngibona umntanami le phakathi manje abalweli amaPakistani umntanami kaza umntanami babukosi isezandleni zakho namaPakistani. Operation Dudula ithi mabaphume baphele abemi bamazwe ngaphandle White City eSoweto. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa andamba nokhethu ukuthula mbatha noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsondo. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje umsasazi nosomashishini umama uZanele Mpokazi Nkambule lomsunguli womsitho kuwonga imvumi zomculo wenkolo kweli iCrown Gospel Awards uye wakhunjulwa njengenye yengxilimbela kwezoshishino kwakunye nakuphuhliso loluntu. Inkonzo yakhe yomngcwabo ebibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Umhlobo senyongweni, umxhasi kunye nenkosikazi bigqwesile. La ngamanye amagama asetyenziswe ngumyeni kaZanele Mpokazi Nkambule ukuchaza inkosikazi yakhe. Umsunguli weCrown Gospel Awards kuye kwabhiyozelwa ubomi bakhe ngethuba kuqhutywa inkonzo yomngcwabo eThekwini eDurban International Convention Centre namhlanje. Umyeni wakhe uBishop Mpendulo Nkambule unike imbeko echukumisayo efundwe nguThemba Hleta. I was blessed to find real love. Zanele loved me. I felt it and she showed it in many ways. She was beautiful inside and out. My best friend, my rock, my confidant, my #1 supporter. Abantwana bakambokazi bathi khange bakulindele ukuhamba kwakhe emhlabeni ngesaquphe. Uma worked very hard. She was always traveling, working, and I'd stay with everyone. Wangithemba ukuthi ingane uyazi ukuthi mangabe ngikhona everything is fine ukuthi ukhona naye. So I think ungitrainile for such a day, but akashongo and I was never ready. Umfundisi nemvumi yomculo wokholo, umfundisi uBenjamin Dube, umtyibeke lo kaMpokazi Nkambule njengencila levangeli. And if there's one thing that I love with her was that ebemthanda uNkulunkulu. She loved God with all her heart, and she gave all for the kingdom of God. Inkulumbuso yephondo lase-KZN umnumzana uThami Ntuli umchaze uMpokazi Nkambule njengomuntu otshintshe ubomi babantu abaninzi ingakumbi abantu abatsha ngesikolo sakhe iFuture Leaders eyasekwa ukuphuhlisa nokubumba ulutsha lube zinkokheli zangomso. Through her, programs like Future Leaders, she saved our children from the devil. At a time where generation was described as lost, Mpokazi used her message. Umama uZanele Mpokazi Nkambule uthiwe jize ngodidi lomngcwabo olukhethekileyo lwephondo.
Amalungu Operation Dudula eSoweto amemelela ukuba zonke izipaza shops zilawulwe ngabemibeli. Namhlanje iqela lamalungu Operation Dudula beliqhuba uqoqo kumashishini abemi bangaphandle White City nalapha avala ivenkile eziliqela ukuze emva kwesiganeko sakutshanje apho uLusanda Ngcobo oneminyaka engama-21 ubudala ethe wadutyulwa izihlandlo ezimbini esuswini ngethuba exambulisana nomnikazi wevenkile ongummi wangaphandle kwiveki ephelileyo. Belivutha ibhayi eWhite City eSoweto ngalentsasa nalapho amalungu eOperation Dudula kwakunye nabanye babahlali balommandla beqhuba uqoqo bekwavala ivenkile zabemi bangaphandle. Wonke ke loqulukubhothe usukela kwisiganeko seveki ephelileyo apho kuthe kwadutyulwa uLusanda Ngcobo neminyaka engama-21 ubudala nekutyholwa ukuba udutyulwe ngumnikazi wespaza shop ongummi wangaphandle. Ngesibhedlela manje ngibona umntanami le umphakathi manje abalweli amaPakistani umntanami kaza umntanami babukosi isezandleni zakho namaPakistani. Kubekho ungquzulwano ke ngethuba abanye babahlali bale ndawo bengquzulana neOperation Dudula ngelithi soze zivalwe ivenkile zabemi bangaphandle. Nalapho kuye kwanyanzeleka ukuba amapolisa aphose umrhaji angenelele. Somebody went to invite it to Dudula and bring it to Dudula. Where the Dudula coming? A Pinville. Ama shop akona ya function. If bavala ama Pakistan, why bangaqali ngala wase Pinville? Why ba focus ala? Because now bakwazi ukukruka ingqondo yomama womntwana. Uthi emena benze ngathi banaye. Kanti they pushing the political agenda. Ukanti zintathu ivenkile zivaliweyo namhlanje iOperation Dudula kule ndawo kwaye bathi bafuna zivalwe zonke ivenkile kweli zabemi bangaphandle. Township economy must definitely be in the hands of South Africa. Why do we have so many spaza shops that are owned by foreign nationals? We are against that. Whether you are documented or not, you must close down. Give space for a South African. Abahlali balommandla ke benza izimbonono behlaba ikhwelo kurhulumente ukuba makaphose umrhaji angenelele. Abawuvala umlomo wabantu baseMthatha eMpuma Koloni bencoma umsebenzi weqonga elilwa ulwaphulomthetho iCrime Combating Forum nelasekwa nguShakes Mbengo ngo-2021. Eliqonga linamalungu ali-10 lihamba zonke izitalato zaseMthatha limpampatha abarhanelwa ze lifumane intaphane yezixhobo ezinobungozi. Amapolisa ephondweni ayalincoma elinyathelo kodwa athi ungatyeshela umthetho xa kusenziwa lo msebenzi. Sikinoyiya uyanaba. Umseki we-Crime Combat Unit uShakes Mbengo neqela lakhe asebenza nalo baqaphela ukuba ayinguye wonke ubani ongena edolophini eMthatha ukuzawuthenga. Baqalisa ngokuzulazula bekhangela oozungula ichele. Omnye wabarhanelwa ugagene nembilazithutha sisashicilela njalo. Ndiqinisiwe mams. Fana wetroli oqhuba ipetroli. Ebelashitheni xa ndimgcinela. Sasidibana kunye nabo aba bantu. Ngamanye amaxesha udibane naye ephethe ilaptop okanye ephethe iTV uyako ngobusuku umbuze bangaba naye yaphi le TV axakwe kuyiphendula. Abanye ke babesithi xa sibasetshile sidibane nezinkempe njengesi zinkempe usibonayo ndisiphetheyo kunye nale firearm yabo sidibane kunye nabo. Umuntu xa sithe sathi siyambamba okanye sizomsa police station abanye ke bebekhetha uzilwela. Izixhobo abazibambayo bazigqithisela emapoliseni nabahlali bathi qabu noxolo mbefile nje. Lisincede kakhulu eliphulo ngoba into ebesibukela ibimbi thina abantu bangonostand. Befuna sisoloko qho sinceda abantu abaxuthelwe iifowuni beyingaphathwa iplastic apha. Aba bantwana bancinci badlala ngeefowuni. Umuntu abeke phantsi iplastic yakhe acofa ifowuni ebesithi uthi yathi ayikho iplastic kodwa ngoku kuhanjwa nje ngoku bayehla bayenyuka iifowuni zabo seziphokothweni bezingahlali eziphokothweni bezixuthwa ngootsotsi. Bayasincedisa ke futhi ngamanye amathuba xa bebona into kokuba kukho into ezenzekayo. Siyalivuyela thina bantu ke esigadayo kuba kaloku imithwalo apha iyothulwa kwezi trucks and akekho umuntu oye ancede ngaphandleni koba loo truck bekufumaniseka into kokuba ibi-escortiwe. Nangona lungekasiphuki nengcambu ulwaphulomthetho
kodwa uyabonakala umqela osele wanjiwe. Ezinye zizixhobo mbombayi njengalo mkhono wekati weplastiki ndiwuphetheyo osetyenziselwa kugrogrisa amaxhoba. Ukanti oobhushu baqhushekwa emqolo zizikrelemnqa bafumaneke kuphela xa uShakes Mbengo neqela lakhe bebampampatha abanikazi. Eli qela ke lisebenza ukuzijula ijacu lingafumani nesenti emdaka. Amapolisa liqhwabela izandla elinyathelo kodwa kukho imiqathango nemimiselo. Amapolisa ayayibulela intsebenziswano yabahlali ekulweni ulwaphulo-mthetho, kodwa bayacelwa ukubana xa besenza oku mabakwenze phantsi kwe-umbrella ye-Community Police Forum, i-CPF. Bayacelwa ke abahlali ukuba bajoyine the Neighbourhood Watch, Community in Blue, bangasebenzi bodwa bencediswa ngamapolisa. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Kusenjalo, umphathiswa wesebe lokhuseleko loluntu eMpuma Koloni uqhwabela izandla amapolisa ne-arhente yezokhuseleko laseMathole kokunqanda ngempumelelo ukuxhonyiswa bekucwangcisiwe kwenqwelo mafutha ethwala imali. Isithethe sesebe uMakhaya Komisa uthi arhente zomthetho zilunywe indlebe kuba izithuthi ezibini ezinentlobo-ntlobo zemipu zisendleleni esingise kwindawo ekufumaneka kuyo ezinqwelo zithwala imali banabarhanelwa ababanjiweyo. Umphathiswa uwothulele umnqwazi amapolisa necandelo lezomthetho lomasipala waseMathole ngokuthi babambe banqakule le migewu kwakunye nokunqanda uphango obelucetyiwe ile migulukudu. Umphathiswa uthi oku kubonisa mhlophe ukuba urhulumente weli phondo kwakunye nabomthetho abahleki nanye kwezihlekisayo kulwaphulo-mthetho. Masipala waseSwartland eNtshona Koloni akaxolanga kwaphela lisebe lamanzi nogutyulo njengoko kuye kwanyanzeleka ukuba akhupha abahlali baseRiverlands kumakhaya abo kwakhona namhlanje ngenxa yokuphuphuma kwakhona kwedama. Lo masipala uthi bekukho isivumelwano sokuba imiswe kancinci inkqubo yokulungisa eli dama. Abahlali baseRiverlands bashiyeke nothotho lwemibuzo kunempendulo nanjengoko kwehle esezolo sokutyungelwa zezikhukhula ekuseni namhlanje. Ukanti abahlali bathi bafuna impendulo kumagosa karhulumente. How could I sleep tonight with water that is running like this at the back of my house? The community want answers. Government had to answer the people. What is going on now? Umasipala waseSwartlands uthi kunzima ukuchaza ukuba kwenzeke ntoni ngokwenene nanjengoko bengabandakanyekanga ngqo kweli dama kwaye ingumsebenzi wesebe lamanzi nogutyulo. uMari Hasbrook uthi baza kukwazi ukuhlola umonakalo xa bebona ukuba amanzi ayehla kancinci kwaye abo banezindlu ezonakeleyo baza kuhlaliswa ngumasipala. It's difficult for us to say exactly what's happened because the work was being done by the Department of Water and Sanitation, and we are now seeing as the water is going down, we will be able to see which residents will be able to return home this evening, and what homes have been affected, and those people we will be accommodating to the best of our ability. Umasipala ukhuphe ingxelo esithi uphoxekile lisebe lamanzi nogutyulo. Uthi bekukho isivumelwano sokulibazisa umsebenzi de kube kanti komile. Kutshanje igcisa uGresham Tapiwa-Nyaude uphumelele ibhaso ye-FNB Arts Prize njengegcisa eliqaqambileyo kulo nyaka. NokaNyaude uchukumise ijaji neziyeza uncoma umsebenzi wakhe nesakhono sakhe sokuzoba umfanekiso ngqondweni ngemeko yezopolitiko nangobume bentlalo. Ustheliswa Bheja usenzelele ngxelo. uGresham Tapiwa-Nyaude oyinzalelwane yaseMbare Cebukuhle eHarare eZimbabwe waziwa ngemizobo esekelezwe kumahlandenyuka entlalo. Eli gcisa neliphuma izandla lithi likhulele kwikhaya apho wonke umntu ebezoba ingakumbi utata wakhe. My father was an artist, like he was an illustrator. He was an artist, like my whole family, we used to draw like every day. Uthi esi sakhono sakhe sesendalo kwaye ukhuthazwa ziziganeko zemihla ngemihla. I grew up in a neighborhood which is sort of like a ghetto where it's harsh, it's fast, there's a lot of poverty, but there's a lot of creativity. Uthi ukuphumelela olukhuphiswano kwilizwekazi iAfrika liwonga elithetha lukhulu kuye. Being recognized in my own continent with my own people, Africa, that's a big step in my career. That's a very big step in my career, and
it's a big encouragement. For the first time, I felt like I'm doing something right. Olukhuphiswano beliquka abaqokeleli bemizobo, abalawuli kunye nabavelisi bemiboniso bhanya-bhanya neenkqubo zikamabonakude abaquka uKim Candon, uLizanne Vivius kunye negqala kweli shishini umnumzana umfundi Mvundla. uNyaude uthi angathanda ukusebenzisana nala maqala ikakhulukazi umnumzana uWilliam Kendridge. If I ever get the chance to do a portrait, I'll do William Kendridge's portrait. Kulo nyaka uzayo ngo-Agasti uza kuba nomboniso wasesidlangalaleni nalapho aza kubonisa ngawo wonke umsebenzi wakhe. I have a show at the Johannesburg Art Gallery next year in August. So everyone is to look forward to that. Olukhuphiswano i-FNB Art Joburg luza kubuya kwakhona ngomhla wesi-6 ukuya kowesi-8 kule nyanga izayo kwaye uza kubanjelwa eSandton Convention Centre eRhawutini. Kwiindaba zethu kuChannel 163 neniziphathelwa iNewsroom Africa, ndingusitheleliswa Bheja eRhawutini. Amehlo azakuthintsho kumlo phakathi kwentshatsheli ekhusela intshinga yayo okokuqala uDricus du Plessis kunye nowayesakuba intshatsheli koludidi lwe-middleweight Israel Adesanya ePerth, Australia ngomso. Israel Adesanya waphulukana nesi sicoco kulo nyaka upheleleyo ngethuba ebethwa nguSean Strickland, kodwa ngelishwa uStrickland zange abe yintshatsheli ixesha elide kwaye kwanyanzeleka ukuba akhusele ibhanti lakhe ngokulwa noDu Plessis. Kulapho lenzalelwane yeli yaye yalibuyisela kweli loMzantsi Afrika elibhanti, kodwa ngoku ngokuba ingabe uDu Plessis uza kulikhusela ngempumelelo elibhanti ngomso okanye uIsrael Adesanya uza kulihlutha kwakhona elibhanti ziyabe intshatsheli izihlandlo ezintathu ukanti abantu baphefumle ngalomlo kwikhasi lethu lezonxibelelwano bekwakhetha uza kuphumelela ngomso phakathi kwesisibini. Uthabo Bhele njengele uthi nakanjani umsasazi uDricus uza kuphumelela lamdlalo ngowakhe ndinalo elothemba uThesekhothane eNqamakhwe. Avela Mtunu Gatyeni uthi ndinalo ithemba ngoba lo mfo uyazimisela kenzi nje uphela sonwabe uThesemqanduli kuwasa. Umthombeni Duma Bhuqa uthi kuba ndingwasemzantsi nqonelela uDu Plessis aphumelele kona uAdesanya uyayinquba indoda kakuhle. Asanda Ntsomi Msasi xa ndithi ukujonga kuzosindwa ngothwelana kuba kuzodibana iinkalanzinzi zombini bendisithi uDricus uza kuphumelela utsho ekunhlalukana. Asiphosa amehlo kwimozulu noThabile Makhaphela. Enkosi kakhulu kuwe Kalisa noKhethu ukuthula kwambatha kudesika yendaba ndiyakubulisa kakhulu mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna kwelami iqonga lemozulu mna ngegama ndikuThabile Makhaphela inzowakazi yabathembu nansi imozulu siyivule ke siphaluka lokubukela uthi iziganeko zakutshanje apha eMzantsi Afrika zemozulu yamva nje ukutshisa oqatha kwelanga siyabona ubukela uqhubeka kakhulu futhi kumntla mpuma apha eMzantsi Afrika indawo ezifana phalo kuMantla eJohannesburg phaya koPretoria noxa kuyabanda phaya ekuseni nje 6 iyaguquka imozulu livela ilanga futhi ku27 degrees bukela ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu sivula phaka lokhu empuma koloni njengapha kuyabanda imeko isemaxongo phaya koBurgersdorp ku-2 itshintshe phaya emini futhi liphumela langa kaloku ngamashumi nje ubukelo wami akhatshwe sisine xa siqolasela ngobubanzi kaloku apha kumbindi nje apha kaloku eMzantsi Afrika noko kuphuleka mandi futhi pha kuncamo yelapho lapha eFreystata koWelcome futhi neziphaluka phaya kuyabanda ekuseni futhi ngenkwankca ka4 degrees baqubule noko sekuphuleka mandi xa sijonga phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso phana phaka kaloku emva kwemini futhi kwindawo nje ifana phaka koFredendal qabaqaba ngamafu phaya ekuseni kube bubanda kancane nje ubukela ekhaya noxa ke yatyhila la mozulu pha futhi ku22 degrees nansi kaloku umbukela imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso njengaphaya kunxweme futhi koAlexandra Bay kuyabanda pha bevuswa sisibhozo kubanda empela koSpringbok xa sisehla futhi ngesa-5 naphaya eCalvitas futhi senguye la 5 xa siqosa libukela sithi chupha kaloku koNorthwest kumantla apha eMzantsi Afrika njengapha lokhu umbukele wami koBloemhof ikhona ingqelana phaya futhi ngala 4 degrees bayisonge imini futhi lityhilile licwengile ilanga phaya ku29 nansi kaloku imozulu ubukela apha ephondweni laseRhawutini apho thina sikhoyo njengapha kaloku eTshwane senjilo kuyabanda phaya ekuseni futhi bevuswa ngula 6 degrees icwenge noko ityhile pha futhi ngokuhlwa ngo27 kanti embinini pha kweJohannesburg kuyabanda ngo5 xa sinyuka sijonge kumantla apha eMzantsi elophondo liseLimpopo njengapha ePulukwana ngesibhozo futhi kanti kuyatyhila kamandla mozulu livela ilanga lityhile yonke emva kwemini ngo28 degrees sehle njalo sithi chu sijonge iphondo lethu lipha kaloku lona futhi empumalanga njengapha kumazantsi
ephondo standardini phaya kuyabanda ekuseni futhi ngo-2 degrees icwenge nalilanga siyabona bukele phaya futhi ngamashumi nje akhatshisa sithathathu bukele ekhaya ndivumele ndivale ndiqhubele bozo phaya ngephondo lokugqibela KwaZulu Natal njengapha kuMantla futhi kuyabanda ekuseni Newcastle ngesibhozo bayivale imini ngenqatsini yamashumi 31 kuyabanda ephongo lekuseni futhi ngo-13 mna ndithetha kangaka xesha lemiyole Kamnandi mawethu.